Sæl aftur, við ætlum að halda okkur við ferðamálin, en ferðaþjónusta náttúrulega hefur blómstrað á Íslandi síðustu ár eins og allir vita og í þeirri umræðu þá hefur verið ansi svona hávær umræða það að ferðamenn sé ekki að ferðast nógu mikið allt landið, séu of mikið á suðvesturhorninu og hafa ýmsar svona vangaveltur komið upp það hvernig hægt að snúa þeirri þróun við. Á Norðurlandi vestra hefur verið reynt að snúa þessu við með ýmsum hætti og hún Edda Brynleifsdóttir, formaður ferðamálafélags Austur-Húnvetninga, er komin til mín í spjall. Hvernig hafið þið verið að gera þetta á Norðurlandi vestra en að lokka ferðamenn til ykkar? Nú, við höfum verið í svokölluðu fagráði, stjórnarformenn ferðamálafélagana og hittumst þar mánaðarlega til að leggja línur og reyna að koma okkur áfram með þetta. Við erum til dæmis búin að fá styrk fyrir samstarfi í því að koma á fót verkefni þar sem að starfsfólk upplýsingamiðstöðva svæðanna 3, Austur-Húnavatnssýslu, Vestur-Húnavatnssýslu og Skagafjarðar, fara á milli og kynna sér svæðin og hvað þau hafa upp á að bjóða til þess að geta veitt betri þjónustu og vakið áhuga ferðamanna á því að ferðast þetta svæði. Þannig að þetta er svona samstarfs... Þetta er mikið samstarf, já, og bara samstarf er alltaf hinu góða eins og við vitum. Já. Hvernig hefur það gengið að vinna saman eins og þvert á sveitafélög og þvert á ferðaþjónustu aðila? Það er náttúrulega bara efni annað þátt, en það hefur gengur alveg ágætlega og það er alveg vilji fyrir að koma móts við okkur sannarlega á öllum svæðum. Hverjir eru helstu áskoranirnar fyrir ykkur á þessu svæði til dæmis? Það er náttúrulega að til dæmis á Blönduósi, þar sem ég bý, þar streymir fólk í gegn allan daginn og að fá það til þess að stoppa og dvelja lengur og kynna sér það sem við höfum að bjóða, það eru okkar aðalega áskoranir. Og svo náttúrulega líka fyrir eins og Hvammstang og Skagaströnd sem eru svona aðeins út úr frá þjóðvegi, það er bara enn vera fyrir þau. Þó svo að þetta er að lagast, þetta er að koma. Já. Nú var ráðist í svona smá átaksverkefni hjá ykkur, eða markaðsátak fyrir nokkrum árum síðan fyrir vestan og í kjölfarið því svona einhverjar hugmyndasmiður getur aðeins sagt mér svona hvað kom út úr því, hvernig nálguðist þið það verkefni og hvað kom út úr því? Já, það voru hugmyndasmiður sem að fólk, þetta var nú aðalega Austur-Húnavatnssýsla, fólk kom og var þarna að setja saman ferðamálapakka og eitthvað til að reyna að selja ferðaskrifstofum. Það er svona, og svo ferðabæklingurinn okkar, það hafði ekki verið ferðabækling fyrir svæði svo árum skipti, ef bara nokkuð tíma, að mér vitandi. Og upp úr þessu spruttu fyrirtæki, það urðu breytingar á rekstri á Hótel Blönduós, við opnuðum veiðiþjónustu sem heitir Vötn Angling Service og erum enn starfandi í því. Og já, þetta svona ýtti bara ferðamálafélaginu dálítið á stað aftur. Það hafði legið dálítið í dvala og þetta er svona allt að koma hjá okkur. Og sprottið upp þá svona, eins og þú segir, ýmis verkefni í kjölfarið á þessu. Er það oft sem þarf kannski bara að taka höndum saman og komast að smá samtali? Er það kannski bara fyrsta skrefið? Það er það og bara vita hvað næsti maður er að gera og talandi samstarf. Þá náttúrulega erum við líka í öðru verkefni sem snýra að bókinni Náðarstund eftir Hönnu Kent. Getur þú segja mér frá því? Hanna Kent var skiptinemi í Skagafirði og hún verður svona heilluð á sögu Agnesar og Friðriks og Natans. Þetta var náttúrulega síðasta aftaka á Íslandi sem fór fram þarna við Vatnsdalshólana í Austur-Húnavatnssýslu. Og fólk bara hrífst af þessari sögu og bara, hún er seld þessi bók allan heim og ýmsum tungumálum. Og við í Austursýslunni og Vestursýslunni fengum styrk til þess að búa til náðarstundakort sem sýnir þá staði sem að koma fyrir í þessari bók. Vegna þess að við höfum fundið sérstaklega fyrir því að fólk er að koma og keyra og leita þessum stöðum. Og það náttúrulega, ég veit til dæmis að Selsveitur á Hvammstanga hefur ekki við að selja þessa bók. Þannig. Og svo er líka gaman frá því að segja á prjónagleðinni sem verður hérna í júní á Blönduósi. Þar mun Hanna Kent koma og vera með fyrirlestur og fólki gefst tækifæri til þess að spjalla við hana. Já. Eitt af þeim verkefnum sem kom í rauninni upp úr þessu átaksverkefni kannski er þitt fyrirtæki, eða ekki rétt? Vötnin Angling Service. Passar. Hvað eru þið að gera? Við erum að leigja út stangir og bara alla veiðibúna tilbúin. Þú kemur bara eins og þú mætir og við græjum upp og út þú ferð.
og getum útvegað því veiðileyfi líka í sérstaklega vötnin á svæðinu. Skaginn er alltaf algjör paradís og síðan erum við að gæta og við erum að kenna, við erum með flugukastnámskeið og svo rekum við litla veiðibúð sem við erum að fara að stækka. Við ætlum að koma okkur niður í gamla bæinn á Blönduósi sem náttúrulega enn einn perlan á svæðinu. En þið eru að nýta svona, umhverfið sem í kringum ykkur? Já, og bara góða þekkingu sem við búum að í þessum veiðimennsku gír. Hver eru helstu tækifærin á þessu svæði, Norðvesturlandi, við horfum á það bara svolítið heildstætt. Hvar eru helstu tækifærin fyrst í ferðaþjónustunni? Algjörlega í hæg ferðamennsku eins og við myndum kalla slow travel ferðamennsku. Slow travel. Og það svona dálítið svo hópur sem okkur dreymir að fá vegna þess að þeir stoppa lengur, eyða meiru og eru bara að bera virðingu fyrir umhverfinu. Fyrir þá sem ekki vita, þetta slow travel, hvað átt við með því? Þá fólk að koma og aðhyllist þessa hæg ferðamennsku, þau eru meira svona fyrir það að njóta en ekki þjóta eins og einhver sagði. Og þau bara koma og að skoða og þau eru ekki að æða og gera x í kassan, ég búin að koma þarna. Heldur stoppa þau kannski viku í senn, reyna jafnvel að kynnast svona menningu heimamanna aðeins og þeirri menningu sem þarna til dæmis eins og í Austur-Húnavatnssýslu gríðarleg handverksmenning. Við höfum textílsetur og við höfum heimilisiðnaðarsafn og allt sem snýr að gömlu íslensku handverki og bara þeim iðnaði sem var á árum áður. Já. Og svo við svo sem erum með vísi að svona slow travel ferðamennsku fólki vegna þess að það rekin listamiðstöð í textílsetrinu á Blönduósi þar sem textíllistamenn koma og dvelja í mánuð og taka þá þátt í menningu heimamanna og að gera það sem við erum að gera dagsdaglega. Þau eru að fara að nýta sundlaugina og fara í búðina og hittast og spjalla og þetta eins á Skagaströnd í Neslistamiðstöð. Þar koma listamenn og dvelja í mánuð og kynnast menningu heimamanna. Heldur að það sé nægilega mikill áhugi og hafi verið unnið nógu mikið í afþreyingu eins og á Norðurlandi til þess að það sé grundvöllur fyrir því eða þarf kannski að byrja á því að auka enn frekar við það áður en að fara í millilandaflugið? Það náttúrulega gott að vera búið að koma öllu svona á gott ról áður en það kemur. En það eru margir í starthólunum með mennirnir bara hikandi að gefa sig alla í þetta. Þú verður jú að sjá fyrir þér. Og það ekkert hægt að setja á stað fyrirtæki og svo kemur enginn. Einmitt. Svolítið erfitt kannski að eiga við þetta. Þetta svona, já, þetta fólk kemur undan ekki eða hænan. Akkurat. Þú vilt hafa þetta flott þegar þið koma, en á móti kemur þú getur ekki verið bara yfirdrættinum endalaust, sko. Einmitt. Það allavega gott hvað hefur tekist vel til hjá þér og ykkur og ég vona bara að verði þannig áfram. Þetta Brynleifs, takk kærlega fyrir komuna í þáttinn og við förum að slá botnin í þetta en fyrst langar mig aðeins að kynna nýja seríu sem að fara af stað hérna á N4. Það Atvinnupúlsinn sem fer af stað á miðvikudaginn næsta í umsjón Karls Eskils Pálssonar. Skulum kíkja á stutta stiklu úr þættinum og svo ætlar Kalli aðeins að koma til mín. Þóra Pétursdóttir hjá Capacent á Akureyri komin hingað, velkomin. Takk fyrir. Ég bara fyrst aðgengi fyrirtækja á Eyjafjarðarsvæðinu að réttu starfsfólki, vel menntuðu og svo framvegis, hvernig það? Sko það bara töluvert gott. Það hérna bara mikið að bara hæfu og velmenntuðu fólki eins og það og mikið að bara eftirsóknarverðum vinnustöðum á svæðinu. Þannig að það bara frekar gott. En hins vegar náttúrulega alltaf þannig að samfélagið sveiflast og eins og við finnum kannski fyrir í dag að það uppgangur. Og það gerir það verkum að það verður svona smá vöntun og það ekki bara hérna á svæðinu heldur alls staðar. Þetta var brot úr fyrsta þætti nýrrar þáttaraðar sem að fara á stað hjá okkur í næstu viku. Atvinnupúlsinn sem að stað á miðvikudaginn. Hann kominn til mín umsjónarmaður þáttarins, Karl Eskil Pálsson, velkominn. Takk fyrir það. Þið að fara að stað í næstu viku með nýjan þátt, en þið byrjuðu ekki á þessu bara í síðustu viku, það? Nei, það nú ekki alveg þannig, ef svona gróft hvernig svona þáttur verður til, þá það kannski fyrst starfsmenn sem að svona eru með hugmyndapott og svo framvegis. Það var sem sagt bara síðasta sumar sem þetta fór hún í pottinn, svo koma framkvæmdastjórarnir og veiða upp úr pottinum og gefa svona grænt ljós á að byrja að halda áfram. Þá svona býr maður til svona beinagrind að þættinum og hvernig maður sér fyrir sér þessa þætti.
Síðan þá kemur næsta deild sem sem sagt viðskiptadeildin innan fyrirtækisins. Hún fer út á markaðinn og kannar hvort það sé áhugi fyrir sem sagt samstarfi gerð þáttanna. Og þegar þeir komið upp í svona ákveðnu punkti þar, þá ákveðið að halda áfram. Ég klára sem sagt að gera góðar beinagrindir og lýsingar á þáttunum. Þarna erum við komið sem sagt fram í desember, janúar og strax eftir áramótin þá kemur tökumaðurinn Sindri Þór, hann fer að vinna með mér og við förum að heimsækja fyrirtæki og svo framvegis. Fljótlega þá kemur grafískur hönnuður, þegar hann að logo og settið og annað því og líkt. Þannig að þetta töluverður aðdragandi. Heilmikið ferli og þó að þú sett kannski svona mest áberandi í þáttunum þá náttúrulega langt í frá að þú sett einn í þessu. Nei, það sko bara langt í frá að ég get alls ekki án tökumannsins verið eða grafíkerinn eða hvað sem sko. Þetta mikil teymisvinna þó að kannski svona út á við þá kannski sé umsjónarmaður þáttarins, hann sé nefndur, en það svo fjarri lagi að það sé þannig að ég get ekkert gert án þess að hafa gott teymi á bakvið mig. Og nú eru þið væntanlega búin að taka upp og náttúrulega vinna kannski fyrstu þættina. Hvað, svona að því sem þú hefur séð, hvað það sem einkennir atvinnulífið á Eyjafjarðarsvæðinu? Það svona, já, við erum satt búnir að taka efni í 2 þætti og erum að klippa þá núna og erum svona að byrja að með 3. og 4. þátt. Ég held ég geti sagt svona nokkurn veginn að á Eyjafjarðarsvæðinu þá eru þessar stoðir svo kölluðu og innviðirnir, þeir eru nokkuð traustir, en það nánast sama við hvernig maður talar. Það endar alltaf á því hjá þeim. Það vantar rafmagnsöryggi. Við erum ekki með nógu mikið rafmagn hérna á Eyjafjarðarsvæðinu. Það vantar. Það stóra málið. Það stóra málið. Frábært. Karl Eskil Pálsson, takk kærlega fyrir komuna í þáttinn. Og það atvinnupúlsinn næsta miðvikudag. Hvetjum alla til þess að stilla inn N4 sjónvarp. Takk fyrir komuna. Og með því kveðjum við ykkur í kvöld. Takk kærlega fyrir áhorfið og góða helgi.